Өлөөн Эбэҥки национальнай оройуонугар правительство ааспыт 2015 сыл түмүгүн отчуоттаата. Илкет культура киинигэр нэһилиэк олохтоохторо мустан ааспыт сылга туох үлэ ыытыллыбытын, ситиһиилэри, кыаллыбатах өрүттэри дьүүллэстилэр. Кэлэр сылга республикаҕа чуолаан хоту оройуон сайдыытыгар сыһыаннаах боппуруостары чопчулаан ыйыталастылар. Ааспыт сыллааҕы правительство отчуотун түмүгүнэн нэһилиэнньэттэн 57 боппуруос киирбититтэн 5 эрэ ситэ быһаарыллыбатах. Олохтоохтор сүрүннээн хоту аҕыйах ахсааннаах норуоттар түөлбэлээн олорор сирдэригэр биир гектар боппуруоһу интэриэһиргэтэр Маны сэргэ өрүү кыаллыбат бөрөнү бултаһан боппуруоһа эмиэ турда. Быйыл сайын олус ардахтаах дьыл туран оройуон сылгыһыттарыгар уонна ынах сүөһүнү иитэр бааһынай хаһаайыстыбаларга отунан хааччыйыы мөлтөх буолан, атын оройуонтан тиийэргэ күһэллибиттэр. Ол үбүлээһинин компенсациялааһыҥҥа туруорустулар. Бүгүн правительство бөлөҕө үс бөлөх харахсан, Эбэ уҥуор сытар Кирбэй нэһилиэгэр Көнөлөкөөн көс оскуолаҕа экспериментальнай көһөрүллэ сылдьар дьоҕус оскуола дьиэтэ үөрүүлээхтик туттарыллыытыгар кыттыахтара. Иккис биригээдэ Солоҕон нэһилиэгэр, үһүс бөлөх Дьэлиҥдэҕэ сиринэн айаннаан хоту сытар нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын билсиэхтэрэ. Эһиги бу дьоҥҥо көмөлөһүөхтээххит.